ronco mucho, a mí no me jode, pero a Flocho sí. Claro. El tema es que a veces no toma siempre muy a bien que yo lo mueva. A veces estoy en el sueño. A veces inclusive... A veces estoy en el sueño liviano y está todo bien. Y a veces estoy en el sueño pesado y entonces tipo me despierta y yo lo que hago, en vez de despertarme, es incorporar eso al sueño. Y entonces de golpe hay alguien que me está pegando en el sueño y obvio me enojo. Porque es como, si vos estás en el sueño y tenés a alguien que te está pegando. Y hay veces que lo toma bien y a mí me da bronca. Porque lo voy a mover y me hace tipo, y me devuelve el cariño, ¿entendés? Y es como, ¿qué me haces un mimo? Tarado, date vuelta, me quiero dormir.